Tignan mo naman si pan mo. Karating lang eh, nandyan na. Laki nito. Oo, pre. Kunin mo na yung Nag-aaway pa kayo. Grabe mo yung net. Pare, grabe mo yung net. Grabe mo yung net. Ano, big guts? Ano yan, yung barbot. Barbot. Bubot. Tatatlo pa yata. Oh, dalawa pare. Pare, grabe mo. Dalawa na naman. Oh! grabe oh. Dalawa na naman lang. Huli nito. Isa. Huwag ganyan pre. Two fish. Bawal yan. Dalawa inuhuli mo. Akala ko limit na silang dalawa. Umalis naman na. It's a good size. Di ba bawal? Tignan mo naman si pan mo. Karating lang eh, nandyan na. Laki nito. Oo, pre. Kunin mo na yung Nag-aaway pa kayo. Grabe mo yung net. Pare, grabe mo yung net. Grabe mo yung net. Ano, big guts? Ano yan, yung barbot. Barbot. Bubot. Tatatlo pa yata. Oh, dalawa pare. Pare, grabe mo. Dalawa na naman. Oh! grabe oh. Dalawa na naman lang. Huli nito. Isa. Huwag ganyan pre. Two fish. Bawal yan. Dalawa inuhuli mo. Akala ko limit na silang dalawa. Umalis naman na. It's a good size. Di ba bawal?